Бу паста буоллаҕына дневной паста. Ким эрэ сарсыарда эрэ уунара буолуо тииһин, ким эрэ киэһэ суунара буолуо диэх курдук ону биирдиини ылыаххытын сөп. Паста буоллаҕына 189 целебный растительный ингредиентын турар, обогащенная витаминами, биоактивными веществами, тщательно очищает поверхность зубов, налета и отбеливает их до естественной белизны, укрепляет эмаль, избавит от кровоточивости, воспаления десен уонна неприятный били куһаҕан баайы сыт кэлэр бытта киһи айаҕыттан саҥардаҕына табахсыт оннук маннык дьоннор диэбит курдук куртахтара куһаҕан дьоннор ол сыта суох буолан хаалар ынырык үчүгэй паста бу. Онтон бу буоллаҕына ночной паста. Ночной пастанан буоллаҕына эмтиибит. Бу более эмтээх диэн буолар. Устраняет болевые ощущения. Бу тиистэрин тиискитин ырыйдааманан хуннахытына ыдьылап буолан хаалар.